Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Sarkani, aijja óilde 27 tarík March 2026. Onorar muúntu foila cúrur mazé Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttun goto háliya thaimor mazé Mog bagi fañs zon foijjonto jahannamor mazé ligiyé dé, híinoré Mogor midiya ókkolor torfóttun awam pablik buli hoiyé de asé cíkar gorédde, misá elzam ókkol lagadde, híinor babute kessú hotá hoiyum. Toi de asé aró Arkanor mozlum Rohingya koumoré de asé Busidongottún duwá nojuwan maa boinaindóre de asé Mog bagi ókkolor torfóttun lizaiyóre hóbor sára gorí félaiye dé, híinor babute kessú hotá hoiyum. Toi aró de asé Sagaing Muni mazé military councilor torfóttun de asé hawai drone hámla gorónor zoriya beca beci pablik ókkol de asé gail óiye hoddé, fañs zon foijjonto de asé pablik ókkolor mout óiye hoiyóre leké dé, híinor babute kessú hotá hoiyum. Toi aró de asé Bangladecor muhajir refugee campottún Arakan Rohingya Salvation Armyr zibá amir, Rohingya koumor amir zibá Hafez Ataullah asé, híbaré de asé ziyól hánattún eri di félaibolla buli aró Bangladecor sorkaroré de asé murubbi ekram ókkole request ókkol gorédde, híinor babute kessú hotá hoiyum. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé ziín niki Mongdur uttore Tompuru elaka Mura Hasar mazé de asé Arakan Rohingya Salvation Armyr freedom fighter ókkolor torfóttun goto háliya de asé diyan motorloré de asé, diyan motorcycleloré de asé mari baade naddiyai diyé fañs zon foijjonto Mog bagi ókkoloré jahannamor mazé ligiyé, ziín niki uniform finda ar dui zon de asé uniform sára, ziínottún naki fiskol ókkol ar de asé átiyar ókkol accíl. Héndilla Mog bagi ókkoloré maronor fore de asé jahannamor mazé lizonor foreyó Mogor midiya ókkolor torfóttun ehónor thaimor mazé lekédde, ziín niki ARSAr torfóttun maijjé de asé, híin de asé awam pablik maijjé dé, manúic híine de asé guru sora de, héndilla kessú manúic motorcycle loi aiyé dé, héndilla thaimor mazé Arakan Rohingya Salvation Army ARSAr torfóttun de asé uáin gorí baade, gíri baade taráre de asé maijjé, héngga de asé Mogor midiya ókkole misá zútha elzam ókkol lagadde dehá zar. Hás gorí de asé ziyán Mogor torfóttun misá zútha elzam ókkol lagadde híyan de asé noiya aziyar thaimot no, lamba thaim foijjonto Arkanor zobinor ziín ARSA mujahidin ókkol asé tarár uore ar Rohingya koumor oinno oinno party ókkolor uore Mogor midiya ókkolottún zútha elzam ókkol laga mazé asé. Toi hás gorí de asé ziín niki ARSAr torfóttun maijjé de asé híin de asé sesse Mog bagi, alhamdulillah. Toi Mog bagi ókkoloré jahannamor mazé ligiyé, añárar báiyain de asé kamiyabi óiye. Toi yiántun lamba thaim foijjonto de asé Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkoloré, ducmon ókkoloré de asé hótom gorar mazé, mithá félar mazé asé Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla buliyóre Arkanor zobinor mazé din bodin lorai gorar mazé, fight gorar mazé asé. Fura Rohingya koume Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyaindólla, mujahidin báiyaindólla buliyóre bekkúne Allar hañsé dua goríba. Ziín niki Mogor midiya ókkole ar Mogor dalal ókkole de asé misá elzam ókkol lagaibólla buliyóre kucíc gorédde asé. Onorá hotá híinoré de asé honó uggwá báiyainde amol no goríba buli añí acá gorí. Toi hás gorí de asé aró Busidongottún de asé duwá nojuwan maa boinaindóre de asé Mog bagi ókkolor torfóttun de asé ligiyé dé, Mog bagir mazé training dibolla buli hér de asé aij foijjonto de asé hóbor sára rakí diyé. Toi hás gorí de asé murubbi ekram ókkolor torfóttun ar ziín niki báfa sinta Rohingya koumolla gorédde manúic ókkol asé, tarár torfóttun de asé perecani ocántir sáñte zahér gorédde dehá zar. Din bodin Mog bagi ókkolor torfóttun kessú nojuwan ókkoloré, kessú maiyafuaindóre lizaiyóre de asé hóbor sára gorí féler thaime thaime. Toi Arkanor zobinor mazé ziín manúic ókkol bocobac gorédde asé, taráttun beca beci ocánti perecanir sáñte zibon zabon gorá forer hén hoódde dehá zar. Ziín Mog bagi aiccé dé, híin aiyónor fororoti Arkanor mozlum musolman ókkolottún de asé beca beci de asé hoctor sáñte de asé zibon zabon gorá forer hoódde dehá zar. Hás gorí de asé ziín Rohingya koumoré de asé 2024or mazé aam báfe kotol goijjíl, Rohingya koumor nojuwan maa boinaindóre de asé rape goijjíl, ziín Mog bagi terrorist asé tarár torfóttun ehónor thaimor mazé hórafi ham ókkol musolman ókkolor dórmor uore goríyóre zulum goríbolla buliyóre Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin kucíc mehénnot gorér hoódde dehá zar. Hás gorí de asé ziín Mog bagi ducmone bagi ókkol asé tarár bodola loibolla buliyóre ar Rohingya koumor freedom fighter ókkole din bodin mehénnot kucíc gorér. Ar Arkanor zobinor mazé ziín mozlum manúic ókkol asó, onorá taráre nosrot goríba buli zeddúr faro heddúr de asé rote bole modot goríba buli añára acá gorí. Allah pake Rohingya koumor hókor mujahidin ókkoloré de asé fottí uggwá báiyaindóre modot gorí faribólla, fottí uggwá báiyaindóre de asé support gorí faribólla de asé Allaye toufik nosib gorouk. Toi aró de asé Sagaing Muni ziyán asé, híyanor mazé de asé military councilor torfóttun hawai hámla ókkol, drone loi aró hámla ókkol gorónor zoriya beca beci awam pablik civilian ókkolor de asé gail óiye hoódde dehá zar. Din bodin military councilor torfóttun hawai hámla ókkol dhoilla bodhoilla zagar mazé gorónor zoriya din bodin tarár mout ókkol ór hoódde dehá zar. Hás gorí de asé Sagaing Muni mazé zibá bom hámla goijjé de asé military torfóttun, híbar hámlar zoriya fañs zon foijjonto de asé pablik mora óiye hén hér de asé Bormar midiya ókkole lekédde dehá zar. Hás gorí de asé din bodin military councilor torfóttun bagi party ókkolor nam loiyóre de asé taráre marer buli hoiyóre ziín awam pablik ókkolor gór bari ókkol furai di féler, ar de asé mondir mosjid ókkol furai di féler, hén hér Bormar bútottun de asé din bodin lekíyore aiyédde dehá zar. Ziín zalem sorkaror torfóttun mozlum Rohingya koumoré yar agor thaimor mazé gorí accíl, Arkanor zobinor mazé Islamoré hótom goríbolla buli aró kucíc goijjíl. Ehónor thaimor mazé de asé Allah pake taráre din de asé taráre zulum borabor gorábar, tarare dase, tarare dase hótom gorábar, hás gorí dase musolman ókkolore zulum goijjíl de thaimor mazé ziín niki kafer ókkol accíl, ziín niki Mok ókkol accíl, tarár torfóttun beca beci kúci óil, hás gorí dase ehónor thaimor mazé Allah pakor torfóttun tarare dase bisar hín cúru óiye, Arkanor zominor mazé dase din bodin militarir zoriya beca beci Mok ókkol, beca beci bagi parti ókkolor moot ódde héndilla dahá zar, hás gorí dase Mok ókkole dase militarir biruddé beca beci awas ókkol tuler, aró Arkanor zominor bútore ziín musolman ókkol asé, hítarare dase dórmore forok gorí, ziín Mok bagi ókkol asé, ducmon ókkol asé, tarár torfóttun ze zulum ottasar ókkol gorér, te hás gorí dase Arkanor zominor musolman ókkolottún Mok bagi ókkolor átor muçor bútore tákonor foreyó, añára Rohingya koume awas ókkol tuli no farer, manúic ókkolottún háiti loti solafira goittí beca beci muckil ói giyói. Ehón tok ki Arkanor zominor bútore ziín niki Mogor torfóttun ze zulum ottasar goré dase musolman ókkolore, zaga hínor mazé dase mobailor network, internet foijjonto bondó gorí diyaré dase musolman ókkolore zulum goríballa buliyaré kucíc mehénnot gorén Mog bagi ókkolor torfóttun. Hás gorí dase zibá ducmone bagi asé, híba hótom ói zaibólla, ar zibá zalem sorkar asé, tarár gín tará mariyaré dase hótom ói zaibólla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Te hás gorí dase zibá añára Rohingya koumor Arkan Rohingya Salvation Armyr amir, zibá añárar amire muhtaram janab Hafez Ataullah sáheb asé, híballa buliyaré fura 40 lak Rohingya koumor pokkóttun zedún murubbi ekram ókkol, talibul elem ókkol, mastor ókkol asé, tarár torfóttun dase din bodin Bangladecor sorkarore dase request ókkol gorér, zibá Hafez Ataullah sáheb asé, híbattún ziyolhánattún dase hálas gorí dibálla, ziyolhánattún dase rehái gorí dibálla buliyaré beca beci Rohingya koume acá ummid goré. Añára noya sorkar zibá uiththé, zibá mastor Tarikur Rahman íbare onuród gorír, zibá Rohingya koumor azadilla, mozlum koumor hókolla buliyaré Arkanor zominor mazé din bodin ducmon ókkol loiyaré dase lamba thaim foijjonto fight goijjé, lorai goijjé, manúic híba dase musolman dec háziyote dase elaj goríbolla, dabai goríbolla buliyaré gil, héndilla thaimor mazé Bangladecor sorkaror torfóttun íbare gereftar goijjé, kanun mutafek no fara de. Border case loiyaré dase zeddúr cásti asé, zeddúr sáza asé, héddúr diba de, di félaiye. Toh tarforeyó dase ar zibá amire muhtaram Hafez Ataullah sáheb asé, híbare rehái gorí don de híyanolla buliyaré beca beci 40 lak Rohingya koum perecani ocántir mazé asé. Te añárar zominore dase añárattún dase jihad goríyaré, añárar zominore dase añárattún lorai gorí, fight goríyaré lowa foribó. Añárar zomin honíkka loi no dibó hén héçe murubbi ekram ókkolor torfóttun hoódde dahá zar. Añára fura duniyare dase bout bosór bisar di, añárar bisar honíkka no goré, añárar bisar añárattú gorá foribó. Añárar ziín Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor Arkanor zominolla dase ziíne fight gorédde, lorai gorédde asé, tarare dase mouka dibo buli, suzuk dibo buli Rohingya koumor murubbi ekram ókkole acá goré. Hás gorí dase Allah pakor torfóttun Bangladecor sorkarore hedayet diyaré, zibá añárar niki amire muhtaram Hafez Ataullah sáheb asé, híbare joldittú joldi rehái gorí dibo buli, hálas gorí dibo buli añára acá gorí. Allah pake añáreyó, onorareyó, fottí zonore mozlum koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla, nizor wotonot zaiyaré lorai gorí faribólla, fight gorí faribólla dase Allaye kobul gorouk. Te añára Rohingya koumor bútore zeduggún group ókkol, party ókkol asé, fottí uggwá groupor partyr báiyaindóre ettefak ettehad Rohingya koumor azadilla, Arkan Rohingya Salvation Army zendilla gorí mehénnot gorér, kucíc gorér, héndilla oinno oinno partyr báiyaindiyó hókolla azadilla ham goríba buli añára acá gorí. Allah pake dase fottí uggwá báiyaindóre ettefak ettehad nosib formouk. Te añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.